Jæjón, tapi áskorið í kvöld fyrir þína menn, hvað hérna, svona kannski í þínum málum, hvað er að gerast, hvað tapið þessum leik? Við byrjum ágætlega, fyrst tíminar bara á pari, svo bara ekki megin bara fjara undan sagt og rólega, við erum bara mjúkir báðum endum, bæðið vörn og sókn og bara, já, erum að láta ít okkur stöðum, sóknarlega, þeir fóðu bara að gera það sem þið vilja í sókn sem þetta varðarleikurinn í okkur er bara alveg út úr öllu takt, úr öllum takt og við erum ekki að gera það sem lagt var upp með og bara sitt lítið einhverju. Það er dýrkjöftur annar leiklutin, það var náttúrulega þá sem að munurinn allavega á stigatöflunni var til. Það hérna, mistu menn þá bara fókus eða hvað? Já, eins og sé, við bara, eða skilja einhvernig bara, við förum alltaf í sama mókið, bara það er eitthvað að lofnum bóttanum sóknarlega í tókundu stöðum og erum bara mjúkir varnarlega og er bara yngur ekkert upp. Kjartanum er fáránlega bara mjög gott lið og heimavelli og þetta er bara niðurstaðan ef þú ert bara ekki Ready. Að gera það sem að lagtir upp með og já, ekki klár. Nú verðum við að spila án Ellens Leikmanns ykkur. Hann er í banni í næsta leik líka. Það er bara eitt leik, já. Þannig að fyrir þið mikið fyrir því að í þessu leik að það vantaði hann? Já, ég myndi að það er sko play, já, smá, jú, alveg. Þannig að alveg, já, hótt eitt sko. Það er svo mikið afsökun. Það koma því á framfæri að það er algjör skýta hjá aganefnd KKÍ að ég fæ niðurstöðu það sem ég banni eða við þykjum þetta. Klukkan 7 í gærkvöldi. Rílar öllum undirbúningi og alltaf og það ræði þetta við hrafn á hann og þetta triplaði hann líka, þannig að þetta er eitthvað sem er að laga. Alls ekkert eitthvað af því að við töpum í daginn, þetta er bara við þetta verið að gera lítið úr því sem að þjálfarar og liðin eru að leggja á sig. Nú vikaði næsta leik hjá okkur. Þar hittir þið eina ennþá taflausaliði í deildinni. Það er Keflavík, fyrstu runnu í Stykkishólmi í kvöld. Það er hérna, verður eitthvað leitt hugana að þeim leik? Nei, svo sem ekki. Vika, já, kannski. Við bara svona mettum hérna svona aðeins í kvöldu á morgun og finnum svo okkur í Keflavík. Það er hérna leikur, mjög gott við og Sjöðunum sem slagur, bestu gerð. Já, við finnum bara að gera okkur í brók.